Debata Ama, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia na tumopa langit, dohot tanoon. Amin. Songonot do hatani Tuhan Jehovah, idama, au apala au sadiri, uso sogot di biru-biruku, jalaluluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna aka nama pari bana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadi ami, saibuhai ma pinggol dot rohanami, asamarlas ni roha hami manangihon hatam na badiai, jalaringgas hami manibangi dot upeop hatam di bagasan rohanami, asapos rohanami martangiang tuho, urupi mahami asa hupar hasyak kami aka ari-ari ningolu menami na poddoki, sai pamasuk ma hami tuhangoluan saleleng nileleng na, pujion nami maho disi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde hita sian buku ende nomor 438. Warna asing dan ngadong nado son warni, Tuhanku Yesus Kristus di pamalung rohaki, oh nama sahi sairot Tuhan. Ima natar surat di ulaun ni apostel 10 ayat 31, songonon ma patik ni debata. Jadi didokna sidama haporseai ma Tuhan Yesus asamalua ho dohot isi ni bagasmi, ima anggo sahatna rap manggidogogo mahita lau mangulahon patik ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulaon na hobar tu patikni. Amin. Maredde hita siang buku ende nomor 410. Hamaku
kapoti ma dosatta, manopoti jala menganggukkan dosa nami. Maca jojot warsai hami ho marhite-hite pikiran dot hata dot pambayan nami narwai. Dang huhalong hami ho sian nasa rohanami dot nasa ate-ate dohot nasa tot dinami dot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumammu hami tu hamatian saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asi ni roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sai urapi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangoluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asi maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabege ma hata baga-baga taringat tu hasisan ni dosatta. Satokiddo hutadik koko alai papungwak kumaho muse marhite-hite akka asi ni rohana godang. Tagan diparpiar ni muruku utabihunon buhiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite denggan basa saleleng-lelengna asyak kuho. Ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende hita siang buku yang di nomor 476. hatani debata nagabe epistel dihita imanatar surat sian Amos walu memuka sian sada 1 ayat 12 tajahama marsikat soring songonodo dipatari daho Tuhan Jahoba tu au idama sadahirang namarisi parbue naung malamun. Jadi di ari nasa sadai
aduk kono nasida ma akka edde di joroi ninna Tuhan Jehovah dibaen hinadeak ni bangke sip songoni ditipalhon margugun-gugun. Akka namadok addigan pe ulaning salpu poltak ni bulan asa maggadis hita addigan salpu doon ari sabat asa tarukap sopo paremean lau pamemetton solup jala pabalgaon arga doon mangatsi marhite sian hatian si pawototo. Nunga pola marmang Jehovah tu hamuliaon ni si Jakob molotung halupahonok kube saleleng-lelengna akka pambayanan nasida sudena. Di ari nasasadai nina Tuhan Jehovah sudut ma mata niari di hos niari jala paholomokku tanoon arian. Idama rodo akka arisogot ninna Tuhan Jehovah tongosok kuma haraparon tu tanoon dada harapaon tu sagu-sagu manang hawason dia ikkon di akka hatani Jehovah do nang bagion nanian. Jalasian ima gosaatna martua do akana tumangihon hatani debata jala naum peopsa. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 510. Tidak koma haporsiatai songon nahina tidak kon nidongata sahaporsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mopalangit dohot tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinibuhon ni si Maria nagabe-gabean sia todi parbadia adorang suhabubuhon ido tuhata napon mernit di panguhuman ni silatus na mantek parjan lebih mana di hau pinar silang
na tuat tu banua toru dumitanom mengulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata jo amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pa imamulak sogot tanoon manguhumui alak na mengulu dohot namate au porsia ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan niala Kristen akka nabadia duot ni sehan dosa dohot diatai nama dok mulak mengulur sogong daging ni halak no mate dohot dihangoluan na suara sudah amin. Kor seksi lansia.
Kor Ina Deborah. Tabegema tikting di gereja ta. Horas madihita saluna akamanginang. Sogon na patakason tikting ni huriata di bagasa tikyon. Ima di minggu na palimahon dung Trinitatis 20 Juli 2025 goarni topik ni minggu ta ima mamilit tohap naumuli atau memilih bagian yang terbaik. Amanginang husahami ma wartas yan joloon boy ma ipautamu sian slide narong di joloon. Na perjolo 2.1 sermon parhalado. Pada hari Selasa tanggal 22 Juli 2025 sermon parhalado masuk pukul 10 pitu manang jam 5.00 WIB. Na mangihut 2.2 sermon wek. Sermon wek di hari Rabu tanggal 27 Juli 2025 masuk pukul 19 manang jam pitu 00 WIB. Di wek 2 di bagas keluarga amang TS Lubis inang Bibel Pro Nur Cahaya Borusinaga maringanan di pergodungan di Huriaon. Di wek 4 di bagas di keluarga ni amang Situa P Pangaribuan inang Borunenggolan
alamat di Jalan Sirnarasa nomor 171 RT 03 RW 20 di Wek Onom di bagas ni keluarga amang situa JJE Panjaitan inang Ece Boru Siregar, alamat di perumahan daripada Downtown Blok D nomor 17 Desa Laksana Mekar pada Larang. Di Wek Walu di bagas di keluarga amang Tambunan inang Boru Siregar, alamat di Jalan Kerkop nomor 10 RT 03 RW 05. Di Wek 10 di bagas ni keluarga amang Kasi Ringo-Ringo inang Boru Simbolon, alamat di Komplek Nusa Hijau Blok B nomor 4. Di Wek 12 di bagas di keluarga amang B Butar-Butar inang R Boru Sianturi, alamat di Komplek Bukit Permata Blok I1 nomor 10 Bitu. Sermon Wek di hari Kamis tanggal 24 Juli 2005 masuk pukul 10 siang manang jam 7.00 WIB di Wek Sada di bagas ni keluarga inang Nyonya M Sembiring Boru Manalu, alamat Komplek Puri Fajar nomor 12 Cimahi. Di Wek Tolu adong ralat amang inang seharusnya dibagas ni keluarga amang F Gultom inang Boru Simajutak gabe digati beralih ma tubagas ni keluarga amang tubagas ni keluarga inang Resida Boru Simajuntak, alamat Jalan Kebun Cau. Asa dingot tamu mamanginang di Wek Tolu ate adong pergantian. Di Wek 5 di bagas ni keluarga di bagas manang di gedung sekolah minggu Wek 5. Di Wek 7 di keluarga amang R Panjaitan inang Boru Siagian, maralabat di Komplek Cilame Indah RT 04 RW 20. Di Wek Sia di bagas ni keluarga amang D Sidabalok inang Boru Simatupang, alamat Montana Cipageran Living Block D6 RT 07 RW 18 Desa Tani Mulia. Di Wek 10 di bagas ni keluarga amang F Nababan inang Boru Situmeang, alamat Komplek Graha Puspa Jalan Puspa Kenanga Timur 2 Blok 3 _12B Sukajaya Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat. Namangihut mamanginang 4.1 iuran desa Manang Diakonia Sosial Huria. Pada hari ini Minggu 20 Juli 2025 dalam setiap kebaktian kita mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Amplop sudah disediakan di depan gereja. Mohon nama dan weknya supaya diisi. Namangihut ma 5.1 Jemaat Baru Manang na Tabba. Terhitung mulai hari ini Minggu 20 Juli 2025 menjadi jemaat baru keluarga Ferry Silaban inang Erna Lestari Boru Sihombing beralamat di Jalan Ranca Malang RT 01 RW 11 nomor 30 Desa Marga Asi Bandung masuk Wek 13 yang datang dari gereja HKBP Dolok Nauli Resort Dolok Nauli Distrik 10 Onom Hubang habis saran. Kita doakan agar menjadi jemaat yang setia dan takut akan Tuhan. Mula donggo keluargai hadir di Tikion upangi dohami ma asa jongjong. Pagi ya. Mula tema.
Nah, mangihut 5.2 kunjungan gerejawi. Gereja kita menerima kunjungan gerejawi dari paduan suara Estomihi, manang paduan suara gabungan pria dan wanita, dan paduan suara Filia HKBP Kebayoran Selatan Jakarta Selatan pada hari tanggal 5 hari Minggu tanggal 27 Juli 2025. Waktu pukul 10.00 WIB sampai dengan selesai. Lingkup pelayanan ibadah bersama dan persembahan lagu-lagu pujian. Jumlah kurang lebih 45 orang yang dipimpin oleh Amang Pendeta Juni Yaster Hutauruk STH. Tamu akan dijamu oleh Kor Joshua dan Ina Deborah. Nah, mangihut 5.3 apresiasi anak berprestasi. Pada hari ini Minggu 20 Juni 2025, dalam ibadah pukul 10.00 WIB akan dilaksanakan penyerahan apresiasi bagi anak jemaat yang sekolah SD, SMP, SMA dan SMK sederajat yang telah berprestasi. Akan dilaksanakan pemberiannya setelah pengumpulan persembahan kedua. Jadi nona manginang ba pasaton ni huriat tama atau ke anak kota do manang kapahuputan na berprestasi ate. Na mangihuma 5.4 rapat koordinasi tim Pospel HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie. Rapat pengurus tim Pospel Distrik yang akan dilaksanakan pada hari dan tanggal Senin 21 Juli 2025. Waktu pukul 10.00 WIB sampai dengan selesai, bertempat di ruang rapat HKBP Bandung Reformanda. Yang akan mengikuti rapat tersebut dari Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah, yaitu Amang Pendeta Samuel M. Simatupang MTH dan Amang Sintua J. Simajuntak. Kita doakan kiranya rapat tersebut berjalan dengan lancar. Nah, mangihuma 5.5 kegiatan remaja. Pada hari Sabtu 26 Juli 2025 akan mengadakan olahraga bersama sekaligus ibadah GWG atau Grow White Good di Nagrak berangkat dari gereja pukul 8.00 WIB dipimpin oleh Amang Pendeta Todo Tua Sirait MTH dan didampingi pendamping remaja. Namangihutma 5.6 rapat evaluasi. Pada hari Selasa tanggal 20 Juli 2025 pukul 15 manang jam 3.00 WIB akan dilaksanakan rapat. Adapun peserta rapat yaitu Parhalado, Ketua Dewan, Badan Audit dan atau melaporkan hasil audit huria semester pertama dan juga MPA. Diberitahukan agar setiap unit pelayanan sektoral untuk membuat laporan kepada Ketua Dewan yang membidangi paling lambat tanggal 25 Juli 2025. Jadi akka seksi ipalema laporanna tu Ketua Dewanna ate manginang sabui dengan di rapat evaluasi. Namangiu 5.7 manang audit huria pada hari Sabtu tanggal 26 Juli 2005 akan dilaksanakan audit huria. Surat tugas badan audit akan disampaikan. Namangiu 5.8 rapat pendeta HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie. Pada hari Senin dan Rabu tanggal 4 sampai tanggal 6 Agustus 2025 HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie akan melaksanakan rapat pendeta distrik yang bertempat di Dejayakarta Suite Hotel atau Resort Jalan Insinyur Hajuanda nomor 381A Dago Kota Bandung. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti rapat tersebut. Mari kita doakan amanginang asa merdalan dengan rapati. Namangiut 5.sia sumbangan. Gereja kita menerima sumbangan dari keluarga Opungwen Pasaribu Inang Boru Panggabean WEK 5 untuk perbaikan plafon gereja sebesar 25 juta rupiah. Kiranya Tuhan yang memberkati keluarga
dan memulihkan amang opung gwen pasaribu. Tatanya koma amangi ongko sosala informasi tu riata maruba nasida tu luar negeri ate manang tu Penang. Songonima amanginang titing namasa di tonga-tonga ni huriata anggia ma di pasu-pasu debata saluhna dengan merdalan horas ma dihita saluhna Horas. Cor ina Gracia. Marindi mahita sian buku ende nomor 700 walusia huhut papungu pelean sada A dot sada B.
ni Tuhatta Yesus Kristus. Nanang pasaton ni Yesus di si ima bahwa molo hudul hita mabege hatani debata ido na patoguhon hapor siauta. Hatani debata ido na mapargogoi ho kita. Hatani debata ido na palubakon pikirata. Dada naman doko namang dota muna kainang dang perlu kesibukan di luar na mabigi hatani debata. Alai coba majolo holan na sibuk kita di luaran dakya hita mabigi hatani debata. Basongon sipatan no songon si Martama. Holan na khawatir, holan na cemas, holan na busi sound, jala terkesan agresif, terkesan khawatir di bagasan parnguluan na. Imana kiningan molo so uduk kita di hatani debata alai molo tahala putih jala taharikot todo hatani debata na patoguhon hapor siauta ahape akana masa di bagasan ngulut tahun budui tabolus dohot denggan. Hamuna kadongan jojo dohi tanah kiningan songon si Marta. Sibuk di akaulaun si Ganupari. Sibuk mengurus keluarga. Sibuk di kantor. Sibuk di akka pergaulata si Ganupari. Dungi lupa mahita mabege hatani debata. Lupa hita na hatani debata ido na mga lehon gogo di hita. Lupa hita na hatani debatado nagabe hangoluata. Lupa hita na ikonhudul do hita di jolo ni Jesus mabege hatani debata. Jala mabege hatani Tuhatta Jesus na mga lehon hagugoon di hita. Kalau si Marta tadi sibuk di akka tanoon, sibuk di akka odeng, sibuk ibana di akka kepuasan-kepuasan duniawi, kecenderungan manusia pada saat ini adalah bahwa kita sebenarnya lebih cenderung untuk sibuk di urusan-urusan duniawi, sibuk untuk mengurus keduniawian kita sehingga kita lupa menjadi Maria masa kini. Sementara nak kiningan Maria sibuk di akka ulaun partodion, di ulaun na di tabotodo bahwa sada tohap na muli na di pasa Tuhani tuhita dada holan di portibion ala di leon Tuhani do tuhita tohap mamilit ima surgo nagabe si sambulon ni tujuan taido na dipilit si Maria. Hamuna akadongan sa porsyaon dang nama dokon naikon tadi konota akka ulaon si Ganupari. Alay naikon mangolu dohita di hatani debata. Ikon mangolu dohita di bagasan hatani debata. Daku boto amang dota muna kainang dohot dohamuna rap dohot parhaladon menggumuli ay buasa. Otik kitaon madohoti sermon uwik. Daku boto manang na dohot dohamuna bergumul dohot tami. Mololay batu eksada hula na amat taud do inat taud do na pinabereng-bereng. Mololay batuek dua tok songoni. Mololay batuek tolu batok songoni. Dia lagi. Mololay batuek opat satu ek 10 tolu tong holani halakna. Tu dia halakna asing. Manang na sorikot bedihita. Hatani debata. Manang na dong alasaptan. Ngalam batu ibang ngasongon na lo jay madalani jabuni amat tasi exan
Buah kadungatan di hutan manginang. Lau tu balian sadari nasida mulai sen manogot satu botari. Tiap hari songoning, apalagi molo diraga ni na marsuan na panen contohna tiap hari soni. Alai di halaputi nasida do makasih holi hatani debata. Coba hamu majolo molo mulak kita tu hitaan, manang na tumeda, manang na tu dia hita mulak. Rame-rame do sermon week amang do tamu nak kainang. Daku boto di hita di HKBP Jalalura, apakah kita seperti Marta yang kita kenal di dalam firman Tuhan, yang hanya sibuk mengurus duniawi ini tanpa memperdulikan kesibukan kita di dalam ulaan-ulaan partodion. Nakiningan hudokon amang dota muna kainang dang nasorikot dihita portibion. Alay na neng dohonon na tuhita amang dota muna kainang hatani debatado nagabe tohap na muli naikon prioritas sonota di bagasan portibion. Allah hatani debataido pasu-pasu dihita. Jalamar hite hatani debataido ditogihon diajari do dipargugoi do hita. Allah hatani debatado hita mangolu. Allah hatani debatado hita mangolu di bagasan holong. Allah hatani debatado hita benna mangolu hita di bagasan kedamaian. Jalamar hite hatani debatado hita lam tabotoma isedo Tuhani jala isedo hita di adopanna. Alani hama musik si parsia jarata sian turpukon dang na ikon mamilit hita di holan sada. Alaikon adong do keseimbangan di bagasan ngulutaon. Keseimbangan di parnguluata jala perludo hita ringgas mabege hatani debata. Jala perludo hita marsiajar di hatani debata. Jala ikon perludo hita mangalehon tiki. Asadong tikita majaha hatani debata martangiang dohot mamakulingi debata. Alani ido amang do tamuna kainang adong do na sinurato ni Kolose 3 ayat 2 di surato si Paulus Kolose 3 ayat 2 songonon akka nadigijangima paruhaw kamu unang maakka na ditanoon molohat Indonesia na didokos songonon pikirkanlah hal-hal yang di surga jangan hanya yang di bumi. Ini menunjukkan bahwa fokus hidup kita seharusnya tidak hanya pada hal-hal duniawi saja tetapi juga pada kehidupan kekal dan hal-hal rohani. Jalamar hite turpuk ta sadarion diarah dohita asa mangula mahita songon si Maria di bagasan turpukon ima naringgas nagirgir mabege hatani tuhata Jesus Kristus. Jala molo nunga ringgas jala nunga molo jojot hita mabege hatani debata madaw lamdauma aka holso-holsoni rohatta. Jala lamdauma aka pergumulan dihita. Jala lamdauma aka buban namasa tuhita ala. Bolotong peroi nunga margogo hita alanya hanak kiningan karena kita dekat kepada Tuhan seperti apa yang diperbuat oleh Maria tutonga-tongata di bagasan partikyanon. Amin martangyang mahita. Mulia tema alituan di pasa rohanami tuho di bagasan manogoton menjelang siang alituhan nunga dipakulingi ho hami alituhan marhite hatam nabadiai asa hupilitami ma tohap na umuli memilih bagian yang terbaik
Jalan na huboto hami ale Tuhan tohap na muli ima molo sailam hupajono kami tuho ale Tuhan. Hupajono kami diri nami tuadopanmu nabadiai asa gabe partohap na muli hami mabege hatam nabadiai. Di bagasan manogot niarion ali Tuhan utangnya ko kami ruas natabba ima keluarga ni amang silaban inang boru si hobing say gabe ruas naburju manasida gabe ruas sitiruan manasida di adopan nami lumobi di adopanmu nabadiai. Songoni mali Tuhan ulaun apresiasi anak berprestasi nau patu pahami di bagasa tikion asa gabe onma songon sadadalan manang sarana diakonia ni huriam asalam bersemangat akai anak nami namar sikola mulai sian SD, SMP, SMA satu perguruan tinggi di akan berprestasi diapresiasi huriam sada pelayanan yang terbaik nau patu pahami di tahun 2025 on asalam semangat akai anak nami asalam semangat nang akai anak nami na asing na sodapo tadope di bagasan obason songonima ale Tuhan utangnya ko kami keluarga ni amang opuguen pasaribu inang boru panggabean na mga lehon sumbangan tutonga-tonga ni huriami. Jalalas ni bagasa tikyon secara khusus utangnya ko kami manasida na berencana nasida marubat tu luar negeri sayhoma ale Tuhan na majuluani pardalanan ni amang opuguen pasaribu inang boru panggabean asa boy ale Tuhan marubat nasida doho denggan jalaboy ale Tuhan malum parsahiton ni nasida tu joloan yarion. So ni maka kegiatan-kegiatan nami ale Tuhan di pelayanan ni huriamon baik kononia marturia doh diakonia asa sayhoma nama masu-masu saluhutna. So ni ma ale Tuhan nangakaruas ni huriam na hurang hipas amang anenggolan amang tem siagian opuguen pasaribu opulemuel purba nyonya si mangusong boru siaan Laurel boru hutahayan songonima ale Tuhan Kathleen boru tambunan nyonya si anturi boru tambunan aritonang boru manulang manang naadong dope ale Tuhan na soboy hugwari hami di bagasan tikyon sayhoma na pamalupon na sida saluhuna molotung adong na maruba jalan sayhoma na mga lehon hamamalum molotung adong na pamulihan pargugoy manasida asa tungboy nasida malum jalaboy museng rapdo tami di ingananon songoni maale Tuhan akapelen na hupasa tami tuho di bagasan mingguon sayhoma na mamasu-masu saluhu na jala songoni akan na marulang tahun di bagasan tikyon ale Tuhan adong 27 halak doon na marulang tahun pernikahan 7 kepala keluarga sayhoma ale Tuhan na manabay gadyang ni umur di akaruas nami na marulang tahun di bagasan tikyo lehon silas ni roha tabay las ni roha dinasida jala tabay nang damem na sumurungi tutonga-tonga niya karuas na marulang taon di bagasan ulang taon pernikahan na ale Tuhan jala molotung dang sikop dope akagaleng nami na marsaripe di bagasa tikyon sayhoma na manabay akasilas ni roha tuaka pinopar nami na marulang taon pernikahan na di bagasa tikyon pasikop ma di tonga-tonga ni keluargai ale Tuhan marhite haroroni yanak kon tutonga-tonga ni nasida haroroni poso-poso tutonga-tonga ni nasida asa tung sikop parumatanggaw ni ruas ni huriam naso sikop dope di bagasan tikyon masegurang dope na nang sitanya konon nami
lumobi ali Tuhan aka geleng nami yanakon nami nong tikina ali Tuhan marumah tangga tuhodo pasatami saluhu na satongos ma siroka ni toddini nasida molo adong pergumulan nami dope ali Tuhan na asing saihoma ali Tuhan na paluaho kami sian aka pergumulani jalaboi beban igabe ringan di bagasan aka ari naneng roon atau ngale Tuhan pinuji jala pinasanga magwar munabadiai di bagasa Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Mari demahita sian buku ED 255 jala huhut mahita pasaton yuran des hatta tujulo dohot pasato pilihan paduahon. Ola sadado na rekod Jesus lehot musik.
sada dona rekod Jesus leoni dia marah pasok Mole atema di tuhata, mole atema nang dihita saluna akamangina. Saha matuhita tu acara songon naung tabigi nakin ima songon pasahaton songon apresiasi tu kaya kota manang pahuputa na berprestasi di dalam pendidikan di bagasan tikion. Jala tahamal itu omma sudi dengan bahasa di Tuhan bahwa program ini akan terus kita jalankan pada lanot terus manginangon bahwa asalam dengan toka pelayanan natulu dewadi marturia koyononia doh diakonia jala bagian sian pelayanan di na disuruh di Tuhan tatu hita kamanginang alani di bangsa las di roha mahita otik sedia be nabian huriata kamangina dengan doi dipikiri huriata sian heben nata papungu iurat diakoni sosial tei dia manginang si 20.000 sebulani los ido tabagian dos sudah sampai tu akhir tahun jalan no di bulan walu manginang baru tabai padita tenon pasatot tado tu wakai anak kota pahuputa nak berprestasi tong di mahasiswa jadi ikut patu-patu di tunga-tunga ni hurion asa boy dengan saluhut nate molo pesong monon na boy pertuban ni huriat tanah manginang ba mang penditat taman no pasikop po saluhut nate no aing pe upasahat tami ma akka warga tu hita na huju hamen no Roma tujolo jala molo soro bapa satu di huriat tamon tu sitwa wekna laos unang tujawi pasahat ijo matong jematei di parsermonan so nero panditat tenak kinin bahasa tong ro ria makubasi di pelayanan ate di dia ka sermon so ni man no bobo tu ita manginang ugora hami man sian tingkat SD ma parjolo dot orang tua te molo boy dang do punga nak pola boy dora sa so tabalas ni roha ate na parjolo tingkat SD Kristina Anju Panjaitan Wek 2 juara sada Joloma Kristina Anju Boru Panjaitan Wek 2 Omba juara sada manginangate Joloma Boru do keluarga orang tua di bawah ya berjajar aja ya sini iya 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 kiri kanan kamu suami ya, orang tua 5 naba 2 hon Deborah Kristabella Miss Lohana Bancin ay mol goro we opat juara 2 juara sada juara sada masuk Roma Mutujolo dot ya anak konami do orang tua deh Deborah Boru Bancin Bapak di sebelah sana sebelah sarupa deh terima las marwat teh namangi huma masih tingkat SD Elvira Kristi Asima Juntak
WEK 12 juara sada. Roma 7 lo. Iya. Boy do moloro pun ada pola wai ro 7 lo. Oh itu. Namangihu mamusek. Clara CB Boru Simbolon. WEK 5 juara 2. Juara 2 Roma. Clara Boru Simbolon. Iya. Namangihum mamusek. Joyce Elena Octavia Boru Sinaga. Sian WEK 7 juara 2. Mulu WEK 7 gugur dong. Namangihum ma Elvania Jepanya Sitanggang WEK Sia juara 2. Naik ke atas. Oh, Elvania di atas tangga kedua. Namangihum ma Joyce Nolen Freya Pasaribu WEK Sia juara 2. Namangihum mamusek Gesa Gultom WEK Sia juara 2. Jago WEK Sia ba? WEK aing. Namangihut mamusek ima Sena Felicia Lolona Bancin WEK 4 juara 3. Oh berarti 2 anaknya juara ya? Itu, wah, iya dekat sama bapak ya. Iya, adik kakak ya. Namangihum mamusek Mailani Putri Esther Purba WEK 12 juara 3. Taruh markas di batu. Naik mana naik? Namangihum ma Christopher Tahi Perdamaian Gultom WEK 12 juara 3. WEK 3 sorry. WEK 3 juara 3. Geser. Barang do opung orang pola. Itu namangihum mamusek Rahel Claudisia Tampu Bolon WEK 4 juara 3. Maka mainang tingkat SD na berprestasi sa tonga-tonga ni huriat tate. Partikenon upasatami ma tuamang paditanami uluan ni hurion suluk mati mulate ma. Ya, oras ma dihita manginang. Bat, tu sama juga dia musuh. Oras ma dihita. Na barjulu mauliate ma di Jahoba. Ala di baga satikyon boy tapatulus sada sian program naung nitotopon ni huriatta. Ima menyemangati dohita. Menyemangati agaya na kota na berprestasi sudedonya berprestasi alai kebetulan na tabuat noaing holan di pendidikan formal dobe ala boiro mungkin berprestasi nasida di non formal mudah-mudahan tu tahun naro dohot non formal pe boy ta apresiasi. Sadado nasay sunggul di Bagasar Roha amanginang haroro ni oputa Dr. IL Numense Tutano Batak dada holam berjamita ibana dohot do dibahen
lembaga kesehatan manang mabaynak ka puskesmas doho rumah sakit alanido molo taingot gereja kada dito badupi saya dong do disi jono kakka barubatan manang na puskesmas dada holani alai tong do diajari asa malo-malo bang sobataki saya di pajongjong do persikolaan di ganup pergudungan ni gereja ala dang dope tarpajongjok kita persikolaan nian di tahun-tahun nasal puhu begi barita nunga adobok kiat di son pendidikan agama Kristen adorak suarong bedope guru agama di persikolaan mau lihat mak alai nuain unang mago sude akka naung ni podahon ni tonahon ni ajarhon akka na perjulus yak kita di tonga-tonga ni huria nanggo bentuk apresiasi anggiat ditikin na neng roboy gereja tahun pahirbakko pagkobasyon na marhite yayasan pendidikan manang lembaga pendidikan di persikolaan di tonga-tonga ni huria tahun alani omma jona terbaik kita hudokko dirapot dangalani hepeng naneng lehonotay anggo hepeng do onggodang do hepeng inasida molo petalean ando saotik inarohaku dang nilai nai alai dalan ni huriatta do martangi yang tujahuba asa totong lam dilehon habis taran dohot hatau dia karwas ni huria sudi lumubi ma nasida nong makkalujahon akka parsiajarani jadi pasahatot tasonari siya tingka SD, SMP do SMA, SMK anggo mahasiswa kemungkinan bulan walu jolosai maujia sude aladang serentak sude molo universitas lao patupa akka ujian di kampus nasidabi selamat ma tuakka yang aku nami selamat buat anak-anak kami yang SD yang sudah mampu berjuang di tengah-tengah pendidikan formal di sekolah menjadi orang yang terbaik pertama, kedua dan ketiga. Semua teman-teman kita adalah pintar, tetapi saudara-saudara adik-adik kami dikasih Tuhan kesempatan hari ini menjadi orang yang terbaik dari antara orang yang baik. Mari puji Tuhan. Semangat belajar terus adik-adik kami, semangat pantang menyerah. Ingat nilai juang orang Kristiani bukan hanya dalam imannya, tapi juga dalam ilmu pendidikannya dan juga kesehatannya. Dalam tritugas panggilan gereja itu selalu diperintahkan. Semangat kembali buat anak-anak kami. Soalnya SMP dan SMA anon, yang SMP dan yang SMA juga semangat terus. Tuhan memberkati. Jangan lelah, jangan mundur, pantang mundur. Sekali layar terkembang, gas terus, belajar terus sampai kita pintar dan mencapai cita-cita dan gelar. Orang tua na dijoloon dang naneng pailahok kamu hami alay nang memberi hormat do hami tuhamuna mauliate ma diajar muna tu akaya nakot taon sian gereja dohodon nami do kami berterima kasih karena amang dan inang melaksanakan tugas yang Tuhan perintahkan kepada amang dan inang, salah satunya mengajar dan membimbing anak-anak. Kiranya Tuhan memberkati amang dan inang, orang tua dari anak-anak kita ini, semakin dimampukan dan semakin disanggupkan untuk segala hal dalam biaya dan apapun untuk menyekolahkan anak-anak kita kelak sampai mereka boleh mencapai cita-cita mereka. Sekali lagi atas nama Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah, saya ucapkan terima kasih atas semua dedikasinya dan juga semua kebaikan amang dan inang untuk anak-anak yang Tuhan titipkan kepada keluarga amang dan inang. Marilah saling berdoa amang inang dan mari saling menopang dalam keluarga besar HKBP Cimahi Jalan Lurah. Tuhan Yesus memberkati. Si titi masih gopa golang-golang pangarahukna otik sosadia pian non naboi terpasahat ni dewan
sosial huria Tuhamuna akan berprestasi dalam nami doi martangiang dalam ni huriat tamanang yako kamu hipas mahamu saluhutna hipas suriata jala ringgas akarwas ni huria manggarar deeshana ala omma sude somonelok koni ketua tainakin lau tu soddo sude ya manginang tabain nahita do marsitangiangan dalatay atong unang be adong nasumanggarar de eshana alay molo anggo sotargarar na do hudokot do to situa bereng ruasmu molo dang targarar na unang abadi nasida alay molo sotargarar na do dah alay molo bergabus do baunang antong asing go na sotargarar asing na bergabus tu pasak ma tu bendahara ni desa do ketua Dewan Diakonia rapat mai tapasato. Tauduti mamu saya kamangina sahab meta tu tingkat SMP. Jadi mau lalu belajar SMP nanti dua halak do jauh-jauh mima Lidiana Rindu M Panjaitan WET 2 ranking 3. Napa dua hon Elfixa Mutiara Sitanggang Weksia juara tolu. Bah, odo musika deh. Iya.
Oh, itu tuh. Langsung mana? Langsung mah. Nah. Berfoto mam. Foto stop foto. Sahab maita musik, umana berpuri itu SMA, ade, terturuk do memang. Tingkat SMA, na perjolo Joshua Perdamaian Simangunsong, WEK 3, juara sada. Jadi, ngakoordinasi nakin situata mang simajutab, dan goiro nasida arong kegiatan di kampus, anak kotai, jadi di pasar uria menurut situ WEK, sonor kami di Parsermona menurut di pasar. Namangi huma Florencia Octaviani Pasaribu, WEK 3, juara 1. Ya, masuk matu dulu. Ya. Namangihut Kesia Maria Arta Borusirait, WEK 5, juara 1. Ayo baru ayo. Ya. Namangihut Mamusek Aurelia Tresia Damanik, WEK 6, juara 2. Namangi huma Citra Amelia Boru Pardede, WEK 6, juara 2. Ayo Boru sini lah. So mana? Namangi huma Tiurma Christine Boru Nenggolan, WEK 1, juara 2. Namangi huma Diana Kristiani Boru Sinaga, WEK 3, juara 3. Namangi huma Gracia Teola Alodia Purba, WEK 6, juara 3. Oma tingkat SMA, Romamu. Pasat taima atau perdita nami asa pasat tamu ma. Ya, dona sorry pasat agak unik donate. Holasa ada dona lengkap nih. Jadi alai amang siagian amang nenggolan horaki pas residen noang ate. Jadi di pasu-pasu Tuhan mahamu baju malak sorong do marga si matupang debe. Nanti songon nasiel do pakilalam memang. Dan aluk kurwana malo si matupang. Di pasu-pasu Tuhan mahamuna amanginang saluhutna lumobi mayanakun nami saluhutna di pasu-pasu Tuhan Jehovah mahamuna.
Songonima amanginang natarpatupan ni Huriatta, tangiang marsitangiangan mahita lumubi matuk generasi penerus tahun. Asa gabe orang-orang yang intelektual nasida haduan, jala mempunyai karakter naring gatong nasida tujuluan ni Arion, saulat nari atas nama HKBP Cimahi Jalan Lura, pasahaton selamat matuhamuna, akayanakon dohot wakka natoras. Jadi lam tahu ajari maka ya nakotai. Songnya ka mahasiswa pai mahamu mapartikyam muna di bulan walu manang di awal bulan sia jolo sai ma komplit sudi saunang marteruk-teruk lau pasahaton ate ora semadi hita saluhna tauluti ma ibadatta marede mahita sian edde parpuri nakin ayat sada. Kacojong mahita saluna. Tanya kon ma peleata ali di bata amanami di Banua Gicang haruruan ni saluhut silolo nadenggan bahasa nama liutus upasa tami masian nilihun mitu pelena mitu sai jalo megebe uap na usus diculo pasu me jala ramoti sahu parhasia kami peleanon pati buluhon harajon mu dihitung do di portibio Buhai maruhanami marhite to asalam tadahami gudang ni silolon mitu asalam girgir hami madok mauliate marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Gicang sa pinorbadi amaguarmu, sa Roma harajonmu, sa South Malomoni Roham di Banua Tongon so na di Banua Gicang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songopane sanami, di dosa ni dongon amar dosa tuhami, una kami tugit pangucunan, palua mahami sian pangago. Sa
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasor madamena tutodim. Amin. Horas badihita salutna.